él se lo pidió. O sea, que el insano, Puedo enseñarle cómo se funciona. Pues se crea el insanito, Uy. Primera sangre. Respeta los rangos. Respeta los rangos. Respeta los rangos, bro. Respeta los rangos. Es que este se cree el insano, Se cree el insano, pero no. Aquí el insano en este PvP soy yo. No él. Es que ya sabe que soy muy insano porque ha visto mis videos, bueno. No soy insano, la verdad. ¡Tren de Franco! ¡Ey! Ese es Franco. ¡Ay! Primera sangre. ¿Qué? Respeta los rangos, bro. Respeta los rangos, bro. Es que respeta los rangos. Ahora ya sabe que soy mi insano. Que este mi insanito, bro. Por eso me tiene un buen de miedo él. Me tiene miedo porque, mira, nomás una ronda y ya gano, No, el Franco no es buena elección para los PvP. Está bien denso, bro. Uy, le pega pura pierna. Trae algo, ¿no? Trae algo en su celular, ¿no? Se pone pura pared, ¿no? La estoy troleando. La estoy troleando. Ven para acá. Ya me das miedo, Wow.
huevo. Bravo. ¿Quién se cree Primera para? sangre. Boludo. O sea, le gané.